Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 31 tarík Disembor 2019. 20 furaite ar ho gónta baki asé? 5 gónta, 6 gónta, incáallah 20 cúru óibo. 2020 cúru óile live show, telephone report. Ónora raitor 12tar fore telephone report, live show, 2020r hálot ki soledde, 20r mazé Moge, Mog bagi dec loi zaiboi, añára sai tákiyum hoddé cisiyan, kaijjokrom híyanor uore kissú baba sinta gora zaibo. Aró héndilla wokto soledde híbat mazé ehón ónora entezar goriba, 12tar fore incáallah live show zeddúr fari. Ónora zeba indottu reportor mazé strong asé, tara diya zaibo. Lombor diyum. Tóile Fattarkilla, Rasidong, tin sair elakar mazé aziya gotohaliya. E rait giyói de ibár mazé maramari soillé. Moge maijjé, Bormaye cóiye bordac goijjé, Bormaye maijjé, Moge cóiye en hora. Fattarkilla tó manúic dóijje, Rasidongottú tuwabri goijjé 400or uore. Rasidongottú tuwabri goijjé din age. Yade neiliyóre turamura 200 tani manúic ekkunat hoijjé óide, yar age yó de asé, fara yanottú 400 manúic, Angumattú ekka fara yó de asé. Bormaye zaladde Mog dár goidé. Aññí ummade farailla ókkol korib 400-500 foijjonto Aimroni hoódde, Aimroni mazé 400-500 foijjonto manúic góttu neiliyóre eskul dóijje goi. Zetodin eskul no kule, etodin foijjonto eskulot táibo, yar baade hoódde ki eskulottú fore kulile fore zaga arekkán tuaibó, e hotá ar eskulot ma táker en hoór. Tóile, eçe agoró asé, totally hái Aingor mazé manúic rifuzi óiye de 1800. 1800. Tóile Mongdu, Busidong, Rasidong, Aikkaf, Fattarkilla, Mamra, Aing, hañsa loiyóre zargói de bái, Cokthop mazé yó. Mog rifuzi ór. Iín ki rifuzi banadde naki rifuzi ódde? Rifuzi banadde ne ódde buzá foribó. Rifuzi bana uggúa hotá, rifuzi ódde ibá kúci kúci ar uggúa hotá. Hone banar, hone rifuzi ór, naki perecani fai ódde, naki tara kúci kúci añárar uore kissú ekkán duniyaiye toros hár Rohingyar uore mozlum hísafe, naki añárar toros hádde yián uitará faldalibolla, ziyán naki, Bangladecót Rohingya rifuzi, Rohingya faronor zoriya, Rohingya tákonor zoriya, toi Bangladec sorkare duniyair thiañ beggín thani félar en hoil. Hone hoólde, hoiyé de íba honnúa, Naingendo Thaing Pongkeng Yungot tuda asé, U Zon Ltwe hoódde híte hoil de. Mane ki, Rohingya Bangladecót faronor zoriya, Bangladecót mazé zeduggún niki, international income íba automatically goler goi en hoódde kiyólla, Rohingyalla buliyóre, Rohingyare emdad dedde, fucá íba decót goler goi, thes kaçi, mes kaçi, decót mazé golar diba, beggún faida ódde decót en hoódde ri. Híbar uzu suk diyé de hone, U Zon Ltwe. NLD partir progon sogon asé de, hoiya, hoibar toibar zuban raikké de, faza thuk uggúa raikkíl de, íba óilde, U Zon Ltwe hoóde íte. Íte hoil de, añára yó, añárar decót mazé Rohingyare loi aiccúm, international zibá niki thiañ de, híba añárar decór bútore añára hásil goijjúm, Bangladece hái félar yá, añára de asé, sular mazé hái no farir de tolla, añára fargará loi aiccúm, Rohingyare, Bengali ókkolore de asé, añára fargará loi aiccúm, añára international community ttú thiañ íba añára loiyum. 100 million, 50 million, 200 million, folana dosana, edún zin beggín der, in beggín añára loiyum. Hotá yián hoilde asé. Hone U Zon Ltwe hoódde híte. Híte óilde NLD partir manúic. Tóile yián buzá zar. party olaye ki saádde? Bideci income saádde. Manúic refugee banai bideci income saádde. Tóile ehón zettór mazé baáttu Ruáingga zettór mazé no za, añára NVC dile no zai. National thairongsa. Ziyán thairongsa en hoór, decóitta kat, decóitta añára. Decóittar fúañti fúañti decóittar hók, full power zedún faibar asé, iín añárattú loi félaiye zodi iín añáráre dile ba añára zaiyum de, noóile no zaiyum. Añárar cócombottí ziín loi félaiyos, iín añáráre dile ba añára zaiyum de, noóile no zaiyum. Endila endila hotá, añárar izzot ziín tui loiyóre boól galaiyos, izzot nilam goijjós de, híinor bisar óile ba añára zaiyum de, noóile no zaiyum. Añárar Mongdu Busidong Rasidongot mazé, uikkátti Naáthala buli hoiyóre, Bañthala hodún aníyore de asé, tui Naáthala banaiyóre, híin de manúic Bañthala. Tóile Bañthala hodún aníyore eçé koumoré zalat diyós de, mane Mok koum loi, Borma koum loi milai, híin noloi zailé goi, añára no zaiyum. Ruáinggaye zettór mazé endila korók juab diyé, koum ibá hámaká loi zagói foribó, Arkanottí honnúa, zibá uggúa manúic háde koum uggúa aní no de. Mondur ate hañsé, zeçé zeçé gáñthi asé, gáñthir hañsá, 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 moóni uggúa dúa ane, híin loi sodor bodor goríyore hoddin baade zagói, Ruáingga thiañ loi, éilla téilla gorér diriya, foicá háma dúa, gañtane diri. Foicá iín gañtot mazé dháli, bura bundaiyóre loiyóre górot zagói en hoó diri. Tóile en hoóito saidde óile, héndila híin no zetodin zagói, etodin añára decót no zaiyum, Ruáinggaye keñçaiye keñçaiye juab diyé de hétolla. Bormattí NLD party olar demak mozin. NLD party olar demak mozin, Ruáingga no aiyé kiyá, añára decór bútore refugee banai, international zibá niki uggúa refugee ye, hána wagaira wagaira ziín fa, solasitro goríbolla modot ókkol ziín fa, híin añára bidecítte hásil goríyum. Hone, u zoltuer alamotor mazé. Héçe NLD party zettót asé, NLD party ehón beci buçe chairman boinné de, ítara dec solaibólla powerfulot giyé de. Tó tóile e komiti ba Arkanor mazé asé NLD party. Tóile Arkanot tó zettót mazé tará asé, tarár plan mozin, military ye sole, military ye tarár plan lo, tará military plan lo. Ezzonoré ezzone sóole dóa. Tóile already zettót mazé ezzonoré ezzone sóoler hísafe tará ezzonoré ezzone sóoler hísafe taráttu refugee banaité ki no, honó problem no aiyé. Refugee mone hoilé aró yade 1 lak foijjonto boinné en hoódde Mok koum, dase, RFA r mediyattú hoór, oinno oinno mediyattú hoór, lekin DMG ttú hoódde zibá iye dase uggúa maiyafua uggúa hóbor hoó DMG r, híbaye hoódde 2 lak foijjonto, 1.5 lak gottí fare beci beci dase Mok koum refugee óiye en hoór. Lekin 1.5 lak edde 2 lak olla ei international community héçe no more goi. Ar hítarattú feṭó no furodde kiyólla, zar decór mazé te gór bazailé yó dui ek din ikká ikká dui ek mac táke. E zagattú e zaga soforot gilé yó. Tóile héçe kiyá endar diya forer en hoi decóittaye, international community olaye fikir no gore zaga yíanor mazé yó. Toh edún refugee banai baade yó, ódode ítara no saádde óile uitará refugee bana bekar. Hétolla aró beci gorí banadde, hétolla refugee azzú gorí boinné de né hoitó saidde. Refugee ki banadde, naki bonedde, naki duk faiyóre aiyédde refugee gol, refugee hoibolla? Honnán bafor onora? Honnán bafor? Aró yar baade Bangladecór Nayankrare Wenjiye beci beci hotá ókkol hoiyé, Dhaka Universityt zibá Ruáinggare maijjé dóijje, goijjé dé, zibá zulúm wagaira goijjé, Ruáinggare zibá bicí musibot félaiyé dé uggúa Mok koum, Borma koum asé, ibár babote tará research goríyoré failó dé. Bangladecór Nayankrare Wenjir ofísottí ekkán hagos neelaiyé dé eçé, yíanor mazé hoódde ziyán néki Lumiudong Taipemu genocide goijjé Bormár mazé. Yíanoré bisar óite ekkána gorí deri laibóu. Yíanor bisar óite, yíanor uore pressure aite ekkána gorí deri laibóu. Onoráttu yíanor pressure yíanoré boddac gorí faróde héddur, hétodin foijjonto boddac gorí faróde decót mazé, ze ziyót asó Bangladecót, uitará bisar goréde hétodin boddac gorí faróde héndilla gorí táa foribóu. Bácaiya gorí noó. Raitta zaiyum bói de héndilla górot mazé yó notáko, rati añára honókkan híl ói zaiyum bói de héndilla hotábattar ó fikir nogoró. Program ziyán goró, yían long time. 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór, 10 bosór hára foré de héndilla program lo, héndilla setup ókkol goró, héndilla ham ókkol goró, ziyánor mazé néki añára bisar fai baade zai fari. Bisar sára noó. Añára bisar far baade zai fari. Bangladecór Naiyengkra Ruáingar torfóttu hoódde yían time laibóu, tuáñra ekká boundar ekká dhoóñr gorí lo. En hoóddiri. Baki aró de asé, ICJ ttu de asé, tók frenza ókkol asé, aró oinno oinno mamela ókkol asé, incállah ín loiyóre dusra hóboror mazé házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.